Rostomili, posłuchajcie pogodki o pieczokach. Hańdowni za kopcem, za rzeką, za jakimś stawem, a dwiema rajczulami, w piwnicy w corku bywał se ziemniok, co na niego prawili Franek. Był to największy, a najstarszy ziemniok, co go wykopali na jesień, chnet po kończyckim odpuście. Inkrze ziemnioki go radę posłuchały, bo Francek wyrządzał takowne historie a pogodki, że aj rzepy, marekwie a pietruzieli z corka wedle jedne gębulki otwierały, bo nie poradziły temu wszystkiemu uwierzyć. Rozim Franek wyrządził pogodkę o pieczokach, że wszystkie ziemnioki, okrom drobnioczków, gazino bierę na obiad, na babraczkę, ku wajcu ze szpyrkami, ku mięsie z kapustą, a aj na stryki z wyrzostkami, ale najlepszy owiec, co się może przytrefić każdemu ziemniokowi, je w ten czas, kiej go wciepią na jesień do fajera z liści, a z lebiot, a zrobią z niego pieczok. Bo ziemniok jak się go oszkrobie, je sagi, a to jak kapka ostuda, ale jak się go upiecze w szupie, to wylazuje jako cysosz, a w postrzodku je tak dobry, że nie trzeba ku niemu ani wursztu, ani szpyrki, ani najlepszej kapusty. Jak pieczok siedzi pomiędzy lebiodami, liściami a zielinami, z miedzy to do niego wlezie to wszystko najlepsze, czym włonio z ogródka. Miedza a strumy, a nie trzeba go ku niemu nic. Z krystego pieczok to je ziemniok, co się przy nim insze ziemnioki mogą schować. Ziemnioki się zastarały, że już nigdy nie będą pieczokami, ale były rade, że aspoń w corku im nie ma zima, a przeca pospołu ze szpyrkami, lebo z wajcem, leżeć na szumnym talerzu, to też przeca nie ma żadno gańba. Jednako żaden w corku nie wiedział, że parę dni temu były pokopki. Gazda z gaździną chledali na ziemniaczysku ziemnioków, co się pochowały przed kopaczkami, abo ich starka ze starzykiem nie uwidzieli, bo se nie wzięli okularów. Franek jednako wiedział, że pokopki były, bo czuł wczoraj wieczór, jak gazda polił fajer na polu, tuż żyg jeszcze wszystkim ziemniokom, co były w corku, coś ich mało wiele o pieczokach. Baj im prawił, że pieczoki to są przeogromnie chytre ziemnioki. Nie kopie się ich na wykopkach, ale dziepro nie skorzy na pokopkach, bo one się poprzykrywały ziemią jako pierziną, co by ich żaden nie poradził za pierwszym razem z wołka dostać. Ziemnioki, co i gazda z gaździną naszli na ziemnioczysku, ty, co powylazowały ze ziemię, się wciepało do miecha, a postawiło pod strumem. Już chnet będzie wielkucne święto. Będzie się jeść pieczoki. Lebiody z trową, z liściami, a ze zielinami już starzyk podpolili, a biały dym się smędzi po dziedzinie. Jak się zrobiło czerwiono pod liściami, a chyt zaczął iść z fajera, to starzyk wciepał do postrzodka pole ziemnioczków. Godzina stykła, co by się oblykły w czarne mantle, a wylazły z fajera jako cysorze. Gans jako prawił Franek. Tuż widzicie, że co by zrobić przeogromnie dobre jodło, nie trzeba kuchyni, nie trzeba garców, nie trzeba talerzy ani łyżek. Styknie kupa suchych lebiot, kapkę słomy, maszynki, a porę ziemnioków. W pieczoku, jak go odebrzycie, je wszystko to, co wam ziemeczka może dać. W corku już wszystkie ziemnioki spią. Eny Franek nie poradzi spać, bo furt mu woniają te zieliny, co z nich dziś ostazik zrobili fajer, co w nim upiekli ziemnioczki, co się pooblykały w te czarne mantle, a w podszodku są tak dobre te pieczoki, że już nic więcej ku nim nie trzeba.